Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Вайн къоман юкъараллица доьзна лазаме долу хӀуманаш алсам ду уьш, юкъара сайн кхетамца ас хаьржина кхоъ дара уьш, мелла а хьадаста, гондахьа къамел дан, белгалдаккха лууш яра. Къамел дӀаяздеш ву со. Хьалха дерг шен къоман мотт бийцар ду, шолгӀа дерг кхидолу къаьмнаш захлонаш дар ду, тӀаьххьара дерг кхелхина Европе дахкар белгалдоккхур ду вай. Хьалха дакъа шен къоман мотт бийцар АллахӀан тешаме хилар юкъадоьдуш дуй, коьртаг дац цхьаъ, хӀунда аьлча коьртаг АллахӀа къахьоллар, нисор бахьана шен гӀуллакх дан ду, коьрта Ӏалашо ю. Ваша дӀа дахар дӀанисдалийта, юкъаметтигаш дӀанисъяр, цунах хилуш ду мотт бийцар. Сийлахьчу АллахӀа шен дашехь боху: «يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى». Бусулба а, керстанах массаьрга дерзийна ду. ХӀей нах, боху, бакъала оха, шу божарий, зударий а кхоьллина шуна, «وجعلناكم شعوبا وقبائل». Иштта оха шу дан а дина шуна къаьмнаш, тайпанаш. Къам тайпа хилуш дац, хӀора къам шен вад хилуш ю, шен ламаст хилуш ю, шен мотт хилуш ю. ТӀаккха АллахӀа белгалдоккху, и хӀунда дара, «لتعارفوا», вовшах довзийта, вовшах тӀегӀертар, вовшах довза лаар, ойла баш-баш хилча хила, хӀора къоман шен вад хилча, шен ламаст, шен мотт хилча, вовшах довза лаьа-кх, и адаман дегӀа чу диллина ду. Адамийн ойла ца кхоллаяларт, и коьрта Ӏалашо ю аьлла цуьнан ца тардалийта, сийлахьчу АллахӀа белгалдоккху: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Боккъала а шух сийлахь верг АллахӀан гергахь шух кхоьруш верг ву шуна. АллахӀах кхоьруш, боху, даш верг и ву шуна боху. Коьрта Ӏалашо ю. Ваша дахар дӀанисдеш хьо латтана тӀехь лахарчу магӀарера хилуш ду-кх стага шен мотт бийцар, ламасташ хилар, шен гӀиллакх хилар. Иштта цунах хилуш ду, сийлахьчу АллахӀа шен накъостана вен, дайца-нанца дика а хила, дайца-нанца дика хилар юкъадоьдуш дуй, мотт хаар, шен дас-нанас бийцаш болу мотт, шен лулахоша бийцаш болу мотт, шен махкахоша бийцаш болу мотт бийцар, цаьрца юкъаметтиг лелор, цунах хилуш дуй, цӀена мотт бийцар, шина меттан дешнех харцбелла жагӀар ца беш. Шен мотт цӀанбан беза цо, юкъара гуьзалгаш дӀайохуш, мотт нисбарца. Дайца-нанца дика хилар буьйр дина дуй, декхаре хилуш дуй, иштта лулахошца дика хилар, дӀа бусулба нахаца дика хилар, меттиг лелор, диканиг алар, вониг ма де алар, диканиг де олучарна ладогӀар, кхетар, маттаца дӀанисдолуш, дукха хӀума ду-кх юкъаметтиго дӀанисдолуш. Ваша тахана шадерг хийцаделла, тӀекхалтош докъан кхаьнчанах тара кхетамаш шаберг хийцабелла. ТӀаккха вайн юкъабеана кхетамаш бу, УстагӀар, тӀаккха цунна шурах даьккхина кӀорнеш, и бен довзаш ца хилар бахьана долуш. И довза, гӀолехь дерг довза, оцу тӀаккха къахьоьгуш стаг ца хилар, иштта цу хьолехь дисна-кх адам. Я маьрша а ца дитина, оцу новкъа вайца бина болх бу и, вай гӀуллакх эшадан, вай кӀел дита, тӀаккха кхиамаш хилла церан, хӀетте вайн декхар ду-кх тӀаккха къахьегар, нисдан хьовсар, ницкъ кхочу хӀума дуй, АллахӀ реза волу хӀума дуй, АллахӀ тешаме делла хӀума дуй. Ямартло юкъадаккха кхерам болуш ду, хӀунда аьлча стаго шега делла долу хӀума лар ца дича, ямартло хилуш ю. Ямартло боху оцу дашин боккхачу лацам бу. Стага ша да воцург, шега далуш доцург тӀелацар, цунах ямартло хилуш ю. Иштта шега делла долу хӀума лар ца дар ямартло хилуш ю. Дала хьакхуш а бусулба кхоьллина коьрта Ӏалашо ю. Бусулба лар ца дар ямартло яр ма дай. Иштта кегийчу Ӏалашонех ду хьакхуш а бусулба нахчий даьхни хьавалар, и Ӏалашо ларъе езаш ю, ларъяр цӀена мотт бийцарца, нахчийн къоман ламасташ, вад, гӀиллакхаш лардарца бен кхаччалц яц и. ТӀаккха и дӀадаккха, и ойла хийца къахьегаш ду, вайн декхаре хилуш ду-кх кеппара къахьегар, нисдан хьовсар, вайн дагӀмашца долу хӀума дуй, цхьаьнгга дегӀ дезаш я хьешаш воцуча, сайн дегӀаца долу хӀума сайн нисдан йиш йолуш ву, тӀаккха сайн маттаца долу хӀума, тӀаккха вовшах накъостий хила деза вай. Цул совнах мотт а там бахийта, тахана нахана эшийта, нехан хьашташ кхочушдеш хила безаш бу и, бацо безаш бу и. ХӀокху дакъана тӀехь тоьйтур ду ас, шолгӀа дакъа хьахадо ас, долу къаьмнашца захлонаш дар. Бусулба неӀ захло бусулба нах вовшах лело мегаш ду, бусулбаге яло, бусулба воцург яха. И сийлахьчу АллахӀа магийна ду и, ткъа элчано, АллахӀ луца маршо хуьлда цунна, магийна ду и, ца мега олуш долу хӀума и харцо кхоллар ду и. Ваша вай хьажа дезаш дерг, вай кхета дезаш дерг хӀун ду, бусулба дин йоккха хӀусам ма яй, цигахь шен тайп-тайпана нехан хьелаш, нехан кхетам ша лоруш ду. Цу меттехь ца велла долу хӀуманаш доьлху, хӀунда аьлча бусулба стаг, адамийн хьал цхьана хьолехь лаьтташ дац, керчаш дуй, тахана паргӀат хила, кхана мукъа воцуш хила, маьрша хила, кхерам хила, могуш хила, цомгуш хила, дахар иштта оцу мурех чекхдийлаш ду. Бусулба динна тахана кхоччуш хилар цунна хӀун ду? Цу массо хӀуманна жоп далуш, оцу массо хӀуманна бина кечамаш бу цунна, хӀора хьолехь шен хьолан там беш дала жоьпаш ду-кх цунна. Цундела бусалба динца жоп дала ду, ца ваьлла доцучу хӀуманаш, мацалла хилийла, кхерам хилийла, стагца хоттал хилийла, я юкъараллица хоттал хилийла, я махкаца, пачхьалкхаца хоттал хилийла, алссам болчу нахаца. Цундела бусалба дино ша доссар дара хӀара адаман паргӀатонна, маршонна, цуьнан дахар ирсе хилийта, иштта и Ӏалашо йолуш ду хӀокху дуьненахь кханалерчу дийнахь и декъала хилийта. Цундела бусалба динна яккхийчу Ӏалашонах ларалуш ю пхи Ӏалашо олу шайга. Макъасид аш-шарӀийя олу цунах, ад-дарурият аль-хамс олу цунах, пхи хӀума ду, адамашца доьзна ду и лардеш. Коьртаниг дин лардар ду, шолгӀа са лардар ду, цуьнан дахар. КхоалгӀаниг цуьнан сий лардар ду, доьалгӀаниг цуьнан хьекъал лардар ду, тӀаьхьарниг даьхни, бахам. Муьлхха пхи хӀуманах цхьа хӀума галдолуш делахь, Дала цунна паргӀато шорто луш ю, харжам луш бу-кх. Акицна цуьнан дахарца доьзна хӀума делахь, ца магийна дихкина долу хӀума, къеелла хӀума, хьакъ а уьш Дала ца магийна дихкина хӀуманаш ду, хьагал лашлача цунна ца валлал къаьркъа мел цунна магийна ду. Иштта мацалла и лашлача къеелла хӀума ца валлал кхал магийна ду. Вай дийцург магӀара стагица хоттал ду и шен са лардан. Юкъараллаца я къомаца хоттал хӀума муха мегар дац, кхин а дакъа цигахь хила а хилча. Таханлерчу дийнахь захало дечу хенахь цунна шен бехкамаш бу, бехкамех ду-кх йоӀ да реза хилар. Цунна бакъо ю и, тӀаккха и бакъо цунна хьашаш йолуш яц, маьрша ву и, шен лаахь пурба дала йиш ю цунна шен йоӀ яхийта. Шен ца лаахь пурба ца дала йиш ю. Оцу долчу хӀумангахь цунна харжам хилча, тӀаккха муха ара ду, таханлерчу дийнахь юкъараллица хотталуш хӀума хилча, я махкаца, я къомаца хотталуш хӀума хилча, и лар ца дича, къоман эшам хуьлуш хилча, иштта дохийна, аьтта лазийна, мохк цастина, Ӏовжийна, халонаш чекхдаьлла долу къам а юха меттахӀотта, и когахӀотта, и дендала оцу хӀумане хьашт хилча. Значит, къам дендан, къам дебайта даккхийчу дакъонах дакъа ду-кх и захалонаш дар. Оцунах дебаш ду-кх адам. Стагана харжам луш хилча, оцу меттехь шен йоӀ яхийта, ца яхийта, юкъара гӀуллакх оцу хӀуманах гӀоьртина хилча, арахь захалонаш дан. И мегаш хилча, вай ма-аллара, боккхачу лацамехь, бусалба динехь мегаш дуй, вуьшта вай кхузахь дийцург ца ваьлла долу хӀуманаш ду, хьуна цхьа зе хилла хилча, хьоьга харжам луш бу, цхьана стаге луш хилча. Цхьа лардеш стаг юкъара боккхачу лацамехь пайданаш бу ларбеш. Цунах я тидаме ца эшна, цхьа эшам бича, цунна зе хилуш ду. Бехкам ларбича, адам са дар, адам когахӀоттар, къам дендалар хилуш ду цунах. ТӀаккха муха лардийр дац и? Стаге дилча, стагана шен харжаме бакъонах хилча, лар ца дар цунна бакъо хьашар оцу дакъа юкъа доьдуш хилча. Къоман гӀуллакх, къоман бакъо муха ларйийр яц, царна хилуш болу пайда лар муха бийр бац. Цигахь ма ца олий вай, и харцо еш ву, я шен цӀийне кхайкхаш ву, я шен ураме кхайкхаш ву, я шен къоме кхайкхаш ву. Важниго айдича, тахана вайн къоме кхаьчна болу лазамаш, бала, талхамаш бахьана долуш вай аьлча, кхечу къомашца дийр дац, вай дийба дезаш ду аьлча, вукху тӀегӀан тӀе муха доккхур ду, шен къоме кхайкхар ду и, муха ара ду. Иштта юкъара яккхийчу бакъонах пхиъ ю уьш, царах ма ду халоно атталла лоьху боху. Аль-машаккъату тажлибу ат-тайсир. Муьлхха хало тӀеӀоттаелча, цо атташ доккхуш ду. Сийлахьчу АллахӀа магийна дуй, иштта цкъа чунна вайн тахана эшамехь ду, вайн тахана зе ду хилла. ХӀокху хӀуманца цхьа бахьана ду хӀара, вай чу са да, вай дендала, вай деба. ХӀокху тӀехь гатлур ду вай. Маршонан новкъахь хаьлжарг дӀахьош дерг вай ма дай, маршонан мах бовлуш берш нохчийн къам ма дай. ХӀокху хӀуманна мукъ карахь берг вай ма дай. Вайн лулахь долу къаьмнаш, уллехь болу лулахой, режим генахь болу лулахой, вай магӀарехь хила безаш берш, вай царна дӀахӀиттийна. Стага ларош ца хилча, лулахь верг цунна орца вогӀу, накъост хила цунна. Дала элчано, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, и диллина декхаре хӀуманаш ма дай уьш, бусалба стаг бусалба стаге хьажар, накъост хилар. Элчано ма боху, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна: «Ал-муъмину лил-муъмини кал-бунян». Бусалба бусалба стагна гӀишло санна вон, вовшах йоьзна ехкаш ю-кх гӀишло. «Яшудду баъдуху баъдан». Вовшах ехкаш, вовшах йоьзна йолуш. ЧӀогӀа хила везаш ву хьуна шиъ. «Ва шаббака байна асабиъ». Шин куьг кӀелгаш юкъахь вовшах доьзна-кх цо, чучудехкина ду. Оцу кепара хила везаш ву бусалба ши ваша. И маца кхачало, накъост хилча бен кхачалой, тахана цара дан накъосталла, цара кховдо дика хӀума, шайн зударий вайга хьабахкийтар, вай дебийтар. Значит, вайга хьайогӀуш йолчу хиллачу хӀокху дезалхо вайн юкъахь хилча ма вай, вай ма дай дебаш дерш. ХӀара хӀуманна мукъ карахь болчарна накъосталла дан ма дезий, уьш дебийта ма безий. АллахӀан гергахь цхьа бехказло хилла царна. Цундела хӀокху хӀуманах кхеташ болчара, кхетам болчара, гӀолехь дерг нийса дерг дан деза, хӀуманах хилуш ду-кх и ялор, яхийтар, вайн юкъахь хилийтар, цу тӀехь дацдалийтар. Билгал ма даккхара, и шен къоме кхайкхар, Дала магийна дом дехкар цу юкъа доьжуш дац, и цхьанне агӀор, цул кегий долчу хӀуманаш тӀехь Дала дихкина долу хӀуманаш магийна, юург хилийла, молург хилийла, кхерг хилийла. ТӀаьхьара дакъа белгалдоккхур дара ас, и меттиг хийцарца доьзна ду и, цхьа меттиг вукху метте валар, кхелхина Европе дахкар ара ду кхуьнан. Шиъ оцу хӀумане хьо хьаьжча, меттиг хийцар, кхелхина дехьавалар оцу хьокъехь сийлахьчу АллахӀа боху: «والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون». Кхелхина меттиг хийцинарша, дехьабевлларша, АллахӀан дуьхьа, шайга талораш, шайга къизаллаш кхаьччал тӀаьхьа, оха кечдина царна ма ю-кх дуьненахь дикалла, дика болх бийр ма бу оха, кханлошна дийна царна дийр дерг тӀех дика а ма ду-кх, нагахь санна уьш хууш белахь. Сийлахьчу АллахӀа кхаъ баьккхина царна дуьненахь а царна Дала дика болх бийр хилар, ирсе дахар нисдийр хилар, шен дуьхьа мохк хийцинчул тӀаьхьа. Дала гӀуллакх дан, АллахӀ реза волчу дахар дӀадахьа, уьш буьтуш ца хилча, дехьабовлар бахьана долуш АллахӀан дуьхьа, тӀаккха Дала царна совгӀат деш ду. Кханлошна дийна дерг дерг тӀех доккха ду-кх. Доссар бахьана Маккахь хилла болу бахархой, бусалба дин тӀеэцнарш бу уьш, элчан накъостий бу уьш, АллахӀ реза хила царна. Царна къизаллаш, тӀаккха Ӏазап дар совдаьллачул тӀаьхьа, хьийзораш, тӀаккха цхьаболчара байарш нисделла, Ясир доьзал санна, иштта хьийзинчарах бу, Билал ву, Сугьайб ву, Хаббаб ву, Ӏаммар ву, тӀаккха элчан накъостий бу, АллахӀ реза хила царна. Сийлахь волчу АллахӀа царна бакъо елира, Хьабаш олучу оцу махка дехьабовла, царна аьтто хилийта Далла Ӏибадат дан, уьш ларбан, дахар сий лардан. Уьш дӀабахар элчан буьйраца дара, иштта элчано шен уллера, шен гергахь сийлахь болу нах, уьш коьрта а хӀиттина, дӀа а бахийтира, церах вара Ӏусман бин Ӏаффан вара, тӀаккха шен йоӀ яхийтира цо, Ӏусман Ӏаффанан хӀусамнана яра Рукъайя. ЖаӀфар бин Аби ТӀалиб хилла церан, иштта кхиболу накъостий хилла, АллахӀ реза хила царна. Кху цӀуйхоша Маккахь царна тӀехь къизаллаш бийлабелча, элчано шена хьоме болу нах коьрта а хӀиттош, дехьадовла, цигахь мелла а маьрша хир ду шу, паргӀат хир ду шу аьлла, иштта цо дӀахьовсийна уьш, цуьнан буьйраца хилла ду и. Ткъа иштта элчан буьйраца и хилар белгалдоккхуш, Бухарис даьлла дийцар ду, ЖаӀфар бин Аби ТӀалибас аьлла-кх, АллахӀ реза хила цунна, АшӀарийин олучу тобанера болчу нахе. Цига Хьабашаца уьш цхьана вовшахкхаьчча, буха дӀабахана хӀорш хилла. Цо аьлла: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثنا هنا». Элчано, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, дахкийтина ду тхо. «وأمرنا بالإقامة». ТӀаккха кхузахь совца даха ховш аьлла, тӀебуьйр дина. «فأقيموا معنا», тӀаккха шу а тхоьца хьадийла кхузахь Ӏе аьлла. И хьадаста волча, элчано, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, шен накъостий, царна еш йолу къизаллаш гуьйначул тӀаьхьа, царна еш долу таӀзарш гуьйначул тӀаьхьа, Далла гӀуллакх дан буьтуш ца хилла уьш, меттахь шен ницкъ боцу аьлла, уьш ларбан, Ӏалашбан. Царна буьйр дина цо, Хьабаш-махка дехьадовла. Таханлерчу дийнахь бусалба стага муха ар ду, шен бусалба ваше, Хункар-махка хилийла, я кхиболу махкаш хилийла, дехьа хӀунда ваьлла хьо, муха ар ду и? Ца хууш дийца цу юкъа ца доьду, сийлахьчу АллахӀа ца боху: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Ма олийла ахь хаар доцуш долу хӀума. Алар и хаар новкъа хилуш ду. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». ХӀума хезий хууш хила, ткъа боккъал цундела хазар, хьан гой хууш хила, басара гор, والفؤاد, ткъа коьртаг цуьнан дог ду, дагца тӀаьхьакхиъш ву кхо. Кхо и хӀума ша жоп дийр долуш дарх муха ар ду, и санна долу хӀума. Ткъа хазнехь нийса хазна доцуш, тӀаьхьакхиъна воцуш, гуйнехь нийса гуйна доцуш, тӀаьхьакхиъна воцуш, кхетар нийса доцуш муха ар ду? Элчано шен накъост дехьабовлийтина хилча, шозза дехьабовлийтина хилча, Хьабаш цойна жӀархой паччахь ву цигахь, цига дӀагӀо шу, тешаме ву шуна. Тахана муха ар ду, оццул къизаллаш лайна, халонаш лайна, чуьра баийна нах, кхерош дакъаеш доцуш. ТӀаккха бусалба стаго бусалба стаге муха ар ду и санна долу? Элчано ца боху, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна: «المسلم أخو المسلم». Бусалба стага бусалба стаге ваша ву, «لا يظلمه», цунна талор ца до цо, вон болх ца бо цо, «ولا يسلمه», я дӀа а ца ло цо и, вейта, хӀаллаквайта. ТӀаккха юха боху: «من كان في حاجة أخيه», милла а велахь, шен вешин гӀуллакхе хьожуш верг, «كان الله في حاجته», сийлахь волу АллахӀ ву-кх цуьнан гӀуллакхе хьожур волуш. ТӀаккха оцу къизаллех, оцу тӀамех, оцу чекхваьлла, ша баланаш лайна болу, шен са кӀелхьардаккха, шен дин нийсо ларъян, адамийн бакъонаш ларъеш йолчу метте дехьаваьлча, муха ар ду, дехьа хӀунда ваьлла хьо, муха ваьлла? ТӀаккха хьахийначунна тӀедоьгӀча, билгалдолу вайн, цунна бакъо хилар, сийлахьчу АллахӀа луш, и хьан ар ду-кх вай, декхаре хилар цуьнан гергахь, хӀунда аьлча шен дегӀ хьаладаккхар, дахар лардар, шен сий лардар, шен даьхни лардар, яккхийчу цхьа Ӏалашонан юкъа доьдуш ду и, цуьнгахь вуьйш тӀаккха декхаре хилла-кх и. Цундела сайн къамел тӀаьхьара дерзош Ибн Къаййимас аьлла долу дашца дерзо луур дара суна, Дала къинхетам бойла цунах, Ал-Манар ал-Муниф олучу жайнехь цо Цо аьлла: «АллахӀ сийсаз бойла АллахӀан элчан, АллахӀ луций маршалла хуьлда цунна, харцо кхуллуш берш. Ша харцо йийцуш бу уьш элчан хьокъехь, цо ца аьлларг аьлла бохуш». Иштта цуьнан къамелехь сестарг харц доккхуш берш хьийзош, цунна лууш дерг хӀара ду бохуш. Шина тобанна АллахӀ сийсаз бойла боху Ибн Къаййимас. Кху тӀехь тоуьйтур ду ас. Марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум.